Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog ua tsaug uas nej pheej los saib kuv thiab pab like pab share. Hnub no kuv rov qab los qhia rau hais tias yog koj tus me nyuam twg nws tsis tsaug zog los yog hais tias koj tsis tsaug zog yom, kuv twb qhia ob peb zaug thiab, tab sis pheej tseem muaj ib co sister thiab nus nej pheej tseem sau ntawv rau kuv hais tias yog kuv tsis tsaug zog yuav ua li cas, rau qhov tias kuv twb thaij me ntsis qhia ntev ntev los lawm tab sis mas ntshe nws ntau ntau puag hauv ub nej nrhiav tsis pom yom. Nws yooj yim no, yog hais tias koj tus me nyuam ntawd nws tsis tsaug zog es koj muab nws mus txhom pw es koj ntxias nws pw es nws tsis tsaug zog li no no ces koj nias nws qhov ntawm no, koj muab nws txhom nias qhov ntawm no ib me pliag xwb ces thaum koj nco nws twb tsaug zog lawm na yom. Ho txawm yog koj tus kheej ib yam no los yog koj nias qhov no ib me pliag xwb koj yeej tsaug zog lawm thiab na. Qhov no mas yog cov muaj kev nyuaj siab tej mas tej zaum yuav tsis tshua pab, tab sis yog ib yam hais tias yus xav xav pw yus nkees nkees ho tsis tsaug zog xwb na yom, ces yog qhov ntawm no na, ok. Yog qhov ntawm no. Nws yog qhov ntawm no na yom. Nws yog qhov ntawm no yom. Rau qhov tias koj saib txhais tes los pem no los na yom.